Ami ta Gerrit Schotte. Laga nos tur ta di akuerdo ku un kos, nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nuebor pa diesor, tur djaweps di ochor pa nuebor i tur djasabra di ochor pa nuebor di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel. Clientenan bon dia, bon bini awe djasabra kuater di oktober kaba den bo programa Un Mion Kòrsou Ta Posibel. Awe manera nos a bin ta anunsiá na nos sede kinan nos tin un open house kaminda nos ta wara bosnan tur drop in. Nos tin e dos outonan Great Wall, un pickup mion bisa i un outo, un pickup Wingle sinku di aña 2015 full ekipá i tambe nos mini SUV M kuater tambe full ekipá. Mi ta tin e e privilegio awor di por a stuur e M kuater un ratu i mi a keda gratamente sorprendí ku e outo ki tin hasta un kamera den dje por ora bo ta bèk bo ta mira patras kiko ta pasando. Ke men di nos ta kinanan for di awor aki te ochor di anochi, naturalmente ku transmishon di Radio Mas 99 tambe henter dia awe ke men bo por pasa ku tur su DJ-nan ku ta den e programashon djawe ku programa Happy Hour pasa e e specialnan tambe riba nos slotnan manera semper t'ei ke men di bo ta kumpra kuater paga pa tres, bo ta kumpra shete paga 25, en bes di 35 bo ta paga 25, bo ta kumpra 10 slot, en bes di paga 50 bo ta paga 35 florin. Pasa, no pèrdè oportunidat aki, MFK semper ku pensamentunan kreativo, solushonnan ku ta inkorporá henter nos pueblo di Kòrsou, ke men bo tambe tin e chèns di ta felis ganador di sea e Great Wall M kuater òf e Great Wall Wingle 5 i manera mi a bisa tur dos di aña 2015 i full ekipá. Pasa kinanan, nan ta pará dilanti nos sede, nos tambe t'ei pa yuda bo, nos tin un team di nos hendenan ku semper ta akinan amikal, kla pa yuda bosnan, kla pa sirbi bosan, si mester bai ku bo den outo pa bo mira, mustra bo otro kos den outo, nos t'ei, ke men di bo ta riba kaya un djasabra dushi ku nos abri ku awa, ku tiki awaseru, dus drop in i probechá pa bo ranka bo number ganador for di trempan pa bo no bin lat. Anto ora bo ta bisa bo net e kombinashon di mi fecha di aña ku mi fecha di nasementu un ta un tei ke men di drop in pa bo ranka bo lot i esun ku abo ta kere ta bai ta ganador. Awe mi mi tin huntu ku mi tambe kolega Amerigo Today i mas lat awe den e programa tambe lo bin un un persona di Star Motors, bo sa mensa e outonan Great Wall aki ta di Star Motors. Un eksperto kinan di Star Motors tambe ku nos ta bai papia riba e dos vehíkulonan aki, e M4 i e Wingle 5, pa asina bo sa un mihó impreshon di ki tipo di outonan ta. No ta kualkier outo, ta outonan ku tin un motor di Toyota den nan. Dus atrobe un bia mas, bo ta kordialmente invitá pa pasa serka nos akinan for di awor aki te 8 or di anochi. I mes momento ke rekordá bosan tambe ku mañan dia di Banda Bou nos ta bai tambe pa malkriá e pueblo di Banda Bou. Lo nos ta na net e hanchi ku ta promé ke pòmpi gasolin di Barber, den e hanchi ei bo ta drenta i nos lo bai ta einanan tambe ku nos slòtnan. E outonan tambe ta einanan ku bo por freinan, pasa waknan. Dus serka nos amigu Glenn Reina ayananan na Barber, drop in. Ayanan tambe, si bo no por yega awe na nos open house, nos ta na Banda Bou mañan tambe, selebrando ku e pueblo di Banda Bou nan dia. Amerigo, bon dia, bon bini. Bon, danki Sei, bon dia. Bon dia na bo, bon dia tambe na tur esunnan ku ta mira i skucha nos. Un felis weekend. Nos a lanta awe ku awaseru, ke bendi Dios ta bendishoná nos kon ku bai bin Sei ku un poko awa i e ta laba e bagas, manera nan ta bisa laba e bagasnan bai. Pasobra bo mes ultimo temponan aki ta bagaso tin riba e pais akinan y e awacer aki ta net esun cu ta bin pa yuda laba. Pero prome cu mi bay den den e topiconan sey tambe mi ta kere yama pueblo di Banda Bofi djawe un pabien pa nan dia mayan. Corda cu nos tey pabou mayan tambe sey cu nos ta bay brinda tambe compaña nan den nan dia y nos lotnan cu e autonan tur dos ta bay abou pa nan mayan. Nan tin no di bin pariba pasobra nos ta ei pabou mañan pa duna nan eigenlijk e e servicio cu semper nan ta merece cu MFK semper a duna tambe cu e autonan ta ei cu e lotnan ta ei shownan bosan por pasa mañan tambe y manera bo a bisa sey awe nos tin un open house henter dia nos ta ei awe te ocho or di anochi y nos ta ei pa duna e servicio manera bosan sa pasa numa libremente ey cu da. Sí, paso mi ainda nan a cuminsa bin, pero paso numa e lotnan ta akinan, bosan por pasa scohe bosan numbernan pasobra corda bon ta un pick-up manera si ei mes a bisa, un pick-up bo por coge bo job cune, anto un mini, un mini SUV, masha bunita mes, bunita color tambe djafo, full equip, tremendo color, masha bunita color mes. I e pick-up tambe bon pa bo por kohe bo job kuné. A e biaha nos a pensa di ban hasi un kos tambe pa brinda e pueblo di Kòrsou modo ku e tambe por hasi uso di lokual ku el a gana. Por ehempel e pick-up den e kaso aki bo ta hasi bon uso di dje, kohe bo jobnan kuné un bon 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 kos manera bo bisa si ta motornan paden di di Toyota. Anto e body manera e body pick-up ta e body Isuzu ke meni ta ègt Werkpaardennan nan ta yama nan, nan ta yama nan. Dus un bon auto bo ta haña un bon mini SUV, un bon pick-up, dus bo san pasa libremente, nos ta akinan te awenochi ocho or. Ok, Amerigo, e siman aki den Parlamento tabata siman di Sanctie Rijkswet. Sí, korekto. Ki bo por konta nos oyentenan di e desaroyonan pa ku e lei aki kaminda tin rumornan ku ku lo lege op riba nos via di un un Rijkswet of ta un un. Sí, manera bo a bisa mes via di un Rijkswet, pero un ta asina e kos si ta un ta pa loko kosnan ta bai, pasobra esunnan ku awe ku ta grita ta bisa ku ta kontra terorismo manera bo a tende esei. Nan ta bisa ku ta kos nos ta kontra terorismo. No ta bèrdat. Nan tambe tabata sinta i e lei ta un lei ku ta eksistí fe diesnuebe 97. Dus esunnan ku ta grita awe, nan ta tin e lei ei. I nan mes tabata tuma sankshon. Nan mi duna un ehèmpel, dia sankshon kontra Cuba, sankshon kontra Haiti. Ta esunnan ku ta grita awe ku ta kontra Ku ke bo Hulanda outomátikamente tuma e e regie den su man, kita un parti di nos ekonomia, bin ku Rijkswet mas ku nan mes a nogoshá, pasobra nan si ta pro Rijkswet, ta nan ta bringando, mientras tanto dia nan ta sintá na azora pa e lei ta tei, e landsverordening sanctie. Nan tine e ta fe 97 i esei nos ta usa. I awor nan ke bin traha wijziging den dje, hasi kambio den dje, anto e ke kambionan ta? Bo sa kiko ta ironia di e kos aki? Kambio ke mende di ku outomatikamente Hulanda tuma un sankshon, nos tambe ta, imagina bo, no Reino, Hulanda. Anto ta Hulanda ta miembro di Union Europeo, no Reino. Bo ta comprende? Awor si Hulanda tuma su su sancion, ta Hulanda su cuenta cu su sancion, toch? Un ta paso Hulanda tuma sancion ta nifica cu nos di Corsou automaticamente mester tuma. Ora mi ta papia, mi ta papia di Hulanda, mi ta papia unda di Reino. Anto nos ta di un Reino? E Reino aki mes no ta miembro di Nacionnan Uni, di no, Nacionnan Uni, Union Europeo. E ta miembro? Nos tampoco ta miembro, nos ta miembro asocia. Dikon? Paso nos tin un LGO status. E LGO status ku nos tin aki no por ta ku nan ta tuma sanshon den den un pais, por ehempel na Europa òf un pais den bo region, anto abo mes tin ku bai pro e lei paso Hulanda ta pro Union Europeo. Pero pa dia ku nos dia na dia na tra e personan verkeer pa saka yu Kòrsou na fe Hulanda, fe Hulanda e e persona verkeer ku el a bin pega, osea el a pega riba a base di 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 rasismo, a base di e ta discriminatorio, ya, nan a bisa bosnan no ta. miembro di Nashonnan Uní. Ke men p'esei nos por bin ku nos lei. Awor p'esaki si nos no ta miembro, pero bo ke imponé e lei riba bo. Anto mind you, hendenan ku bo ta kere un par awe ku e tempu den tempu den tempu di 97 ta nan ta tin e lei kaminda ku nan mes por a disidí. A Un Alex Rosaria di pais ku tempu di su tempu te ta sinta e ideanan ku e no hasi nada pa awe e penshonadonan ta sufri pasobra e temporadanan ke ta sinta e mester a zorg pa bini ku un regeling pa ku e penshonadonan e temporadanan ei e hasi nada. Anto e hendenan awe ta bin grita bin bisa tokante di e lei di sanshon. Bin bisa, anto magina bo mind you say, bin grita bisa ku ta poko hende bobo, poko hende ku no ta volwassen ta sinta tuma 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 sanshon. Magina bo, un Alex Rosaria ta yama nos Raad van Advies hendenan no madora. Magina bo, un Alex Rosaria. Un tristu ku e tipo di hendenan ku ta hendenan ku ta goberna un pais. Tende nan ki ta goberná bo pais, kaminda nan ta yama bo órgano di konsulta ku ta duna bo konseho di mas haltu di bo pais. Riba tur lei nan tin ku duna bo konseho. Nan ta indiká nos den nan rapòrt bisa ku mihó nos no bai di akuerdo ku e lei aki. Alex Rosario tabata yama e hendenan aki ta hendenan no madurá. Maginá bo. Nan ta yama e hendenan aki hendenan no madurá. Anto bo sa kiko ta tristu Americo? Ku tur e konan aki ta set up nan ta. Sí, korekto. Mi no sa ku e politikonan aki ta realisa ku Hulanda ta bezig ta tornu na nos demokrasia. Mira awor aki e desishon sorprendentemente nan ke tuma na Sint Maarten por ehempel paso un politiko ta bai bira prome minister. I e Rijkswet aki ku nan ke bin kuné ya for di prome ku Staten akinan a trat'é Te pa rechas'é, ya Hulanda for di 20 di yanüari a manda e Rijkswet aki pa Raad van State pa advies. Ta men pa bo mira kon nan ta prepará set-upnan pa hasi i deshasí ku nos maneranan. Anto ku ayudo di nos hendenan. Di nos hendenan, Di nos korekto. hendenan pasó Asjes ku ta prome minister ku ta sa dje kos aki a tende anto manda un karta pa nos pa nos no trata e lei ei un temporada pasobra e tin zogenaamd Afspraak ku Timmermans. Lugá ta pa wanta nos akinan i nan kaba ku nan lei nan haña nan konseho fe Raad van State. Pero ora nan e konseho Raad van State tambe a duna algun konseho ku no tabata ta na na alkanse òf na banda di Hulanda. Bo komprendé? Pero esei si nan ta bisa. Pero loke bo ta bisa bèrdat ku fe dje temporada nan ta bezig kuné. Fe yanüari. Anto nos gobièrnu. E gobierno aki di Pueblo Soberano, Partido Pais, Nacional y e Sublor ta siento ta bezig ta yudando Hulanda pa e ley bin. Magina bo, hendenan manera Alex Rosario cu ta bisa independendistanan ta. Hendenan manera Asjes cu awor ki wiel lo ta no ta bolto e ta sker su graf cu hendenan aki kico nan ta haciendo Ku un pueblo soberano ku la papia semper ku nan ta ke ta independiente. Pone nan ke pa e pais ki bira independiente. Awor ki ta yega un kos ku ta bon, un kos bon di nan si ku nan parlamento para duru tras e lei aki bisa no esaki si nan ta asepta. Anto nan premier ta bezig ta boykoteando e kos ki mester tuma luga. Ke mene e premier Asjes a bira pro Hulanda awor. Su parlamento, su miembronan di parlamento cu ta dunele, cu ta cu ta nan ta dune e confiansa, ta bay contra, e ta para ariba ke ta keda contra pa laga Hulanda bin ke ke e e ley di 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 Rijkssanctiewet. Increibel con hendenan aki con nan a bira den un corto tempo paso nan a sinta. Anto manera bo ta bisa sey Kon Hulanda awor ta bin pa Sint Maarten? Pero nos a taha nan. Nos a bisa nan, dia nan a bin tuma aanwijzing pa nos. Bo ta kòrda nos a bisa Aruba, awe ta nos, bo stan sostené nos. Mañan ta di bo stan. Pakiko? Pasobra ta gabinete Schotten. Bo ne? Ta tur hende ta kontra gabinete Schotten. Anto awe el a yega na Sint Maarten, el a yega tambe na Aruba. Pasobra Aruba tambe ta sefte e drenta na Aruba ei. Ya, i Aruba ta bai un aanwijzing, ya, di. Rijksministerraad. Ya? Anto, kiko ta pasa awo? Sint Maarten, ku ora nan Theo Heiliger a gana anochi pèrdè meinta. Nan a buska modo di forma. Asta alun hende nan a bolbe bula kurá. Ta p'esei nos ta papia di reforma si. Bo ta mira, atrobe na Sint Maarten, loke ku nos ta papia aki a te ta sosodé afó. Bo ta gana anochi, bo ta pèrdè meinta. Ya? Ate ora ku nan a tene p'e gobièrnu. Tene p'e gobièrnu. Ora e gobièrnu a sinta, nan a ripará ku e kos a kuminsá kushi, kos a kuminsá kushi, un di nan a bòltu. Bula ku atrobe, bai na pariteo, bira e mayoria, bam, Hulanda drenta mesora. Bisa nan integridat, nan ta bai drenta e denan. Mesora nan a presenta. Mesora nan a presenta. Un raport ku nan a laga traha ku tin hopi iregularidat na Sint Maarten. Tin un raport tambe traha ku tin hopi iregularidat den Banko Sentral. Korekto, pero esei si nan ta, nan ta, nan ta mishi kuné. Grijpen. Bo ta mira fe ki dia nos ta pidi pa e raport, e raport no tin fin di bin riba mesa. Pero e nan si nan ta grepen. Bo comprende? Ta locual cu Hulanda ta haya pa tin e grip riba e e islanan aki, poco poco e ta hinca nan aden. Poco poco pasobra el a bin cerca nos, el a bin cu zogenaamde aanwijzing cu e politiconan cu ta sinta awe a goza masha no, klap nan a klap man, bira contento. Gabinete Schot ta haña aanwijzing. Anto plus esunnan ku lo haña aanwijzing huntu ku nos pueblo soberano tambe a bati man, pero nan tambe ta aden. Bo comprende? Anto awo nan ta bin ku e sanctiewet, anto bisa bo ku automaticamente ku nos tuma un decision e ta konta pa bo stan. Anto nos di ku nan no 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 no, seka nos no. Seka nos e no ta bai asina. Seka nos e ta bai ku nos mes por tuma Nos mesun desishon na Willemstad pa disidí ku nos ta bai di akuerdo si tin un sankshon di Union Europeo ei afó, nos ta disidí akinan ku nos ta bai di akuerdo kuné. Ta sigui esi òf Ta no. sigui esi òf no. Anto lokual ku nos hasi tambe na aña 2012 den temporada Gerrit Schotte a tuma un sankshon kontra Iran. Anto ironia di bida ta ku awe Iran Nashonnan Uní, ku e temporadanan ei tambe tabata hopi kontra Iran, mes ta buska aliado serka Iran pa nan bringa ISIS ku ta na Irak. Bo komprendé? Esei ta ironia di bida. Anto awe e pais aki ku a tuma sanshon e temporadanan ei kontra dje, ku nos di Kòrsou tambe bai di akuerdo, Pasobra e dia ei ta nos a disidí, pasora sei hendenan aki ta lubida bisa ku e lei ta un lei eksistente. Nos tin e lei kaba. Pakiko nos mester bin hasi kambio den lei? Kaminda den e lei ta bira ku nos mester, anto outomátikamente nos mester hasi. Pakiko? Nos no ta outónomo? Nos mes no por disidí riba nos mes? Nos mes no por tuma nos mes desishonnan? Pakiko bo ta bin ku lei asina ei? Ta gewoonweg pa baña grip. Pa bin un rijkswet mas. Un rijkswet mas nan ke pa bin na Kòrsou. Anto henter e e e e e e entourage ku nan ta buta rònt dje ku tin ku bai evaluá nan despues ei par di tempu. E kos ei ta kosmétika. Ta nunka mas lo evaluá nan i lo bo keda pa semper di bo bida ku e rijkswet aki. Pasobra ta ken ta esun ku ta evaluá nan? Nan mes. Anto ta nan ta disidí ke ta bon si òf no. No abo, nan. Dus asina bo ta keda ku e leinan ta keda riba bo i nos a tin e lei pa kolmo den Staten atrobe. Dikon? Pasobra ora nan a pasa e lei, nos tin un oportunidat konforme statüt, anto m'a bin kuné akinan tambe, konforme artíkulo dieseis, si tin un lei asina ei ta bin, nos tin mag di bai traha nos nos mes un raport riba ki nos pensamentu ta den e lei, anto mand'é Tweede Kamer i nan mester tene debidamente kuenta ku e e formulashon òf kiko nos ta para p'e aki na Kòrsou. I den artíkulo diesseis E ta bisa bo ki nan duidelijk, ma bin kuné ki ta pa nos por a splika ene nan pa nan komprondé ki ta pasando esei. E ta bisa bo na hulandes, despues mi ta vertale, Het vertegenwoordigende lichaam van het land waarin de regeling zal gelden is bevoegd voor de openbare behandeling van het ontwerp in de Tweede Kamer dit te onderzoeken en zo nodig binnen een daarvoor te bepalen termijn daaromtrent schriftelijk verslag uitbrengen. Awor te esei nos ta hasi awoki. Nos ta manda nos schriftelijke verslag. Nos ta mand'ele pa Tweede Kamer pa nan pa nan sa ta kiko ta nos pensamentu derover. Pero nan ta lubida ku den e lei akinan, den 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 statuut ta pará tambe un artíkulo ku ta artíkel 25 di nos di di nos statuut. Manera nos splika hoy mi mester la vertala e kos aki. Mene es desir, ta bisa ku nos por tuma nos posishon, nos ta trahele den un verslag na parlamento, anto e verslag ei nos ta mandele ayariba nan na Tweede Kamer pa nan sa ta kiko ta nos pensamentu aki bou i kiko mayoria aki bou a disidí pa ku e lei ei. T'esei nos a bai trata Ayera den parlamento y prome cu mi bay eigenlijk den e parlamento mes ki a sosode mi tin cu bisa cu apart di locual cu nan ta bisa tocante di e Rijks sanctiewet aki nan artikel 25 di statuut ta bisa duidelijk cu aan internationale economische en financiële overeenkomsten bindt de koning de Nederlandse Antillen onderschijnlijk Aruba niet indien de regering van het land onder aanwijzing van de gronden waarop zij van de binding benadeling van het land verwacht, heeft verklaard dat het land niet dient te worden verbonden. Ke mene kinan ta bisa ku bo no por mara e paisnan i ni Aruba na un un sanshon kaminda bo ta perhudiká nan. Anto esei estatuut ta bisa duidelijk kinan, bo no por mara e paisnan ei, bo no por mara Kòrsou tampoko a base di reputashonnan òf kosnan ekonómiko i finansiero ku tin ku bo ta perhudiká e paisnan ei gravemente. Anto Hulanda no tin mag di perhudiká e paisnan. Nos ta keda komo mas ku 9000 kilometer leu for Hulanda, ke men no por ta ku 9000 kilometer leu ayanan abo ta haña ku mester bin un sanshon. Aki banda nan abo ta disidí si, anto bo ta perhudiká e paisnan. Pasobra for e rest bo no ta yuda e paisnan ku nada, anto foral riba e tereno ekonómiko i e tereno finansiero. Es desir, ora Hulanda tuma sierto desishon asina, e mester tene kuenta ku statut den artíkulo 25 e ta impidí Hulanda p'e tuma e desishon. Ademas di esei, esei den Tweede Kamer, Tweede Kamer, ku Raad van Staten, esei ta e Raad van State di Hulanda, mi ta papia di dje awor aki, tambe ta papia duidelijk akinan ku bo no por perhudiká e paisnan ora bo ta tuma sèrto sèrto sanshonnan. Anto e ta bisa bo tambe ku de. Het is van belang dat, zoals reeds het geval is bij rijkswetgeving op de onderhavige terrein acht worden geslagen op geopolitieke verschillen tussen de Europese en de Caribische delen van het Koninkrijk. Daarbij kan worden gedacht aan de economische en handelsbelangen die, die door hun ligging in de regio verschillend zijn van die van het Europese deel van het Koninkrijk. Akinan Raad van State di Hulanda mes ta bisa, pa motibu di e e e geopolitica ku tin den e region ei, bo no por perhudiká e paisnan ei vooral parti ekonómiko, paso nan ta hasi trades, ku bende handels mesi, i nan ta bai riba e parti ekonómiko ku ta na benefisio di e paisnan den Reino, pero e ta na nan den benefisio, pero e no ta na benefisio di Hulanda. Dus Hulanda por sinta e nan bisa wèl e koi no ta interesá mi, e koi no ta kumini mi, mi ta tuma un sanshon kontra un pais, por ehempel un Venezuela, ku ta nos tin handels mesi kuné, ku nos ta hasi e parti ekonómiko ku ekonomia kuné, kaminda bo ta bisa wèl mi ta tuma un desishon, un ehèmpel mi ta duna, kontra Venezuela, anto mi tin mes konta para ku e paisnan ei den regio, pasobra bo ta bezig ta perhudiká nan i kaminda Raad van State di Hulanda ta bisa asina i si bo kohe akinan tambe e. E tambe, bo ta, bo ta mira akinan tambe ku Raad van Advies di Kòrsou tambe ta duna mes un konseho. Ke meni anto un, ke meni. Anto Alex Rosario ta bisa ku ta nos e tipo hendenan aki ku nos no ta madurá. Ke mene bo ke bisa mi anto ku Raad van Staten di Hulanda no ta hendenan madurá? Bo ke bisa mi ku Raad van Advies di Kòrsou tambe no ta hendenan madurá? Ku ta hendenan ku ta koe kèns nan ta papia ku nan no sa nada? Anto Raad van Advies a te, mi ta reza kiko lokual Raad van Advies ta manda. De Raad is gelet op de geopolitieke verschillen tussen Europese en de Caribische delen van de van het Koninkrijk van oordeel dat een eenvoudige toepassing van de financiële en economische sanctiemaatregelen zoals voorgesteld in artikel 1 van het voorstel van Rijkswet niet wenselijk is. Magina bo, Raad van Advies, anto Alex Rosaria ta yama e hendenan aki hendenan no madura. Mi ke menen ke ta ki sort di politica bo ta hunga? Paso ten di di su ten sei dia e ta sinta, e tabata sinta, e tabata staatssecretaris, E kos ku el a hasi, el a keiru rònt mundu, firma masha masha hopi kontrakt, sera tur e kompanianan ku awe mester ta wesi lomba di ekonomia awe. Loke ku el a hasi, pasobra ta e tin ekonomia boi dje, mata ekonomia. E tempu ku el a sinta tambe el a keiru rònt mundu, firma yen yen sorto tratado ku nos, asta ku ku Finland, ku Thailand, ku hendenan ku nos no tin niun sort di mishon kuné. El a bai kana firma rònt Kòrsou, rònt, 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 rònt mundu. Anto pa kolmo, keda sin bai un dia kohe e sèn di daggeldvergoeding ke el a haña di pueblo di Kòrsou hinke den su saku te awe en duna duna e sèn bèk. Anto ku awe, ku p'esei e ta fin Nashonal. Pasobra Nashonal a bis'é, bo tin ku trese e sèn bèk. Anto el a pega ku nan, el a disidí ku riba e fin Nashonal. Ta tipo hendenan asina awe ta bin bisa. Kon ta hende madurá nos ta? Maginá bo, e ta bin bisa ku Raad van State no ta hende madurá, Raad van Advies di Kòrsou no ta hendenan madurá. Maginá bo, un hòmber ku ku awe e tin e ekonomia di e pais aki mas stanká, un hòmber ku lo buta ekonomia di e pais aki bai atras ku 0.8%, awe e ta papia di asina ki un hòmber ku lo masakrá penshonado. Un hòmber ku la primintí nan ke ta bin ku un un reparatiewetgeving pa penshonadonan. Te awe 20 luna. Un hòmber ku la primintí nan flankerend beleid. Te awe nada. Un hòmber ku la primintí ke ta bin kambio den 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 maneho pa bin ku un struktura nobo pa nos nogoshinan floresé. Te awe nada. Ta kiko a sosodé? Nogoshinan tur a bai atras. Mira den kiko nos ta. Ken ku pasa e fobo puntra esei? Kon ta? Kon ta ku situashon? Tur ta bisa bo malu, hodidu, kos ta malu, ekonomia no ta drai, tur kos ta stanká, tur kos ta pará. Anto e hendenan ta bin bisa awe den parlamento ayera, mihó bisa, den parlamento ku ta hendenan no badurá tin riba Kòrsou aki pasobra nan no ke tuma outomátikamente, tende aki, outomátikamente sanshonnan over ku Hulanda pone, ni Reino. Anto nos no ta ni miembro. Magina bo. Oyentenan, mi ke rekordá bosan, awe nos ta akinan ku nos open house, un tiki awe ser un masha dushi mes, pero bo por drop in. Nos autonan ta para akinan pa bo mes por mira nan. Nos ta akinan for di awor aki, for di dies or ku a pasa i te ocho or djanochi ku transmishon live di Radio Mas for djakinan, for di nos container di glas akinan nan kaminda nos ta sinta. Bo ta pasa riba kaya mira nos sinta akinan den e programa. Te men di drop in, drop in bo tambe, pa asina bo tambe por wak e autonan. Mira ta kiko bo ta bay bira doño di dje, tanto e auto como e pick-up. Y tambe nos ta piden pa intercambia cu bo e lotnan ta ey pa bo coge bo number favorito pa asina bo ta den wega. Un bes aki tambe un experto di Star Motors, Amos Sagar, hunto cu nos den programa aki, caminda el a bay duna mas splicacion di e dos autonan, e pick-up Wingle y e Great Wall M4. Tambe mi ke rekordá bosan ku mañan ta dia di Banda Bou i nos lo ta presente na Banda Bou. Nos lo ta den e hanchi nèt nèt promé ku e pòmpi gasolin di Barber. Einan serka nos amigu Glenn Reina lo nos ta bai ta einanan i einan tambe outonan lo ta ei ku bo por pasa mira nan pa bo wak ta kua di nan a bo ke pa bo bai kas kuné. Anto bo ta ranka bo lòt, e lòt ganador. Anto di kuater di desèmber Ora bo yachi hunga, despues merdia mes bo ta pasa pa bo reclama bo premio. Ke mendi, nos ta kinanan, pasa, awa ta cayendo un tiki, pero esey no ta stroba, bo ta para net dilanti nos porta ki drenta, ranca bo lotnan, nos special antey, cuater lot en bes di paga 20 florin bo ta paga 15. Shete lot, en bes di paga 35 florin bo ta paga 25 florin y 10 lot, en bes di paga 50 florin bo ta paga 35 florin. Ke mendi yega y nos ta intercambia kinanan, bo ta wak e autonan, nos ta combersa, nos t'ey, nos t'ey pa sirbi bo, portanan di nos sede ta hancho. Dus no no basila, bo ta riba caya ta haciendo cualkier cos, caba nos ta kinan te ocho or djanochi pa sirbi bo. Amerigo. Sí, sí, sí. Nos ta bai rato mas cortico. Sí, nos ta por bai rato mas. Nos pasa cu Amos rato riba e Sí, auto. correcto, correcto. Nos ta sigui. Sí, sí. Manera mi ta bisa, caminda e Rijkssanctiewet y akinan un biaha mas cu Raad van Advies ta bisa lo siguiente. Bo san scucha ki raad, cu nos conseho di mas alto ora nos traha un ley, ta nan ta e hendenan cu ta duna conseho riba e ley ey. I e konsehonan aki ta poko eksperto, yui tera, eksperto, ku nan ta sinti den, nan ta bisa nos kiko ta pensamentu ora nan kaba pluis uit e leinan. I nan ta bisa woki den e lei ku nan a pluis uit di Rijkshandelswet, nan ta bisa, De geografische ligging van Curaçao, Aruba en Sint Maarten leidt tot een andere internationale gerichtheid dan Nederland en is belangrijk bij de beoordeling of een verordening of besluit van de Europese Unie relevant en haalbaar is en overgenomen dient te worden. Met deze verschillen moet gedegen rekening worden gehouden. Onderwerpen die voor Nederland relevant en haalbaar kunnen zijn, hoeven dan niet automatisch en zonder voorbehoud voor Curaçao, Aruba en Sint Maarten te zijn. Dus aki nan e raad ta bisa un kos klarito, dor di nos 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 ligging, nos nos manera nos ta ubiká den Karibe, ya, e ta importante pa e e e e paisnan manera Kòrsou, Aruba i Sint Maarten ku ta forma Koninkrijk huntu ku Hulanda mester tene kuenta ku nan pa nan modo ku nan ta ubiká den Karibe. I tambe e ta bisa ku e e mester ta asina aki ku lokual ku Hulanda ta haña ta bon p'e, outomátikamente ta nifiká ku ta bon pa nos. Anto tambe kualke un besluit òf Loke ku ta konta pa Union Oropeo e no mester ta relevante òf e mester ta haalbaar, haalbaar nan ke men di alkansabel pa nos, e mester ta. Anto nos mester por disidí ku e kos ei e ta kumbiní nos sí òf no. I ademas tambe di bisa ku Ku e deferensha di opinion aki, Hulanda mester tene debidamente kuenta ku esaki ta relevante òf e ta alkansabel pa e paisnan ei, paso loke ku ta alkansabel i relevante pa Hulanda no outomátikamente mester ta ku e ta bira relevante i tambe ku outomátikamente nos mester aseptá e kos ei. Raad van Advies ta bisa e kos aki duidelijk. Anto den su konklushon de laatste e ta bisa ki, Concluderend, e ta konkluí, de Raad van Advies geeft de regering in overweging om niet in te stemmen met het voorstel van de Rijkswet en met inachtneming van de bepalingen van het Statuut voor het Koninkrijk der Nederlanden bezwaar tegen te maken. E ta bisa nos tambe lokual ku nos a hasi. Dus e reunion ku nos a tene ayera, nos ta kuminsá bisa Hulanda ku nos ta bai di akuerdo ku e kos aki. Nos ta kontra pa bo bin ku un bin ku un wijziging ku bo ke buta den nos, manera nan ta bisa, Hulanda bisa pa bo sa mes regl'é, anto awor bo sa mes ke regl'é. Nan ta bin ku un un Rijkssanctiewet. Nan ta gaña. Paki boso tin ku gaña enenan? Bo tin ku stòp di gaña pueblo. Pasobra e lei t'ei kaba. Un tin kuenta i ku un ta tin lei. E lei t'ei kaba, anto loke ku tin bai hasi ta ku lo mester bini un kambio den e lei. Anto esei Hulanda ta ke, pa bin un kambio den e lei, kaminda e kambio ta indiká ku outomátikamente si nan tuma un desishon ku ta Nashonnan no Uní di Europa, Europese Unie, tuma un sanshon, Automaticamente e ta conta pa Hulanda, no pa Reino, anto Hulanda ta bisa e tin cu tome automaticamente pa nos tambe. No, no por. Un ta esey ta e intencion. E intencion ta cu nos tin nos mes un ley, nos mes un landsverordening di sanctie, anto e landsverordening nos mes ta tuma nos decision aki na Willemstad, no na Den Haag. Anto ke mene aki na Kòrsou nos mes por disidí ku nos ta tuma e kos ei over sí òf nò. Un tin kuenta ku terorismo, so si ta terorismo nos tambe ta bringa terorismo, nos tambe ta kontra terorismo i aki na na Kòrsou nos mes por disidí ku nos ta pro terorismo òf nò òf nos ta bring'é. I nos a mustra tur tempu ku Nashonnan Uní tambe ta bringa terorismo. Nos tambe hasiele, ata nos a tuma nos desishon kontra Iran e temporadanan ei. Ke meni un tin kuenta di terorismo. Terorismo e gobièrnu ta madurá. E gobièrnu mester ta madurá. Awor bisa ku bosan gobièrnu no ta madurá pa tuma desishon ta otro. Pero no bisa ku e otronan no ta madurá pa nan tuma nan desishon. I ta p'esei nos a bisa ku esaki nos ta bai traha nos rapòrt ku ta bai Tweede Kamer kaminda nos ta bisa nan absolutamente nos no ta di akuerdo pa e sankshon ku bo tuma ta bai ta bin outomátikamente pa Kòrsou tambe. Si nos ta traha nos rapòrt ku ta bai awor aki pa Ulanda, otro siman djamas nos ta bai tuma, nos ta pidi tambe pa tin un reunion públiko riba e Rijkssanctiewet kaminda e pasobra nos ta tin un komishon sentral, pasobra e komishon sentral e rapòrt di e komishon sentral ta bai. Ku e e bevindingnan, e pensamentunan di Parlamento ta bai Tweede Kamer, anto otro siman nos ta ratifiká lokual ku nos a pasa den e Komishon Sentral den un reunion públiko. Anto esaki ta tuma lugá djamarso bo si nan bin kla ku e rapòrt, djamarso bo e ta bin nos ta tuma e reunion públiko kaminda nos ta bai debatí i tuma desishon riba esaki. Anto ya bosan sa caba cu Pueblo Soberano den e cas aki tambe a bay di acuerdo cu nos cu e Rijkssanctiewet aki no no por bin, ke meri ta e e e e partidonan Pueblo Soberano, MFK y tambe esun di man, ta nos aki ta esunnan cu a bisa nos ta contra pa bin wijzigingnan den nos Landsverordening sanctie, pasobra nos mes por hacié. Anto esun otronan Awe ku nan ta grita ku nos no ta madurá òf loke sea, pasó dia nan ta sintá nan no a tuma niun sort di akshon òf dia nan a sintá nan a laga ku semper ta Ulanda a goberná pa nan. Awe djamarso bo bosan ta bai sa ku nan ta pro Kòrsou òf nan ta kontra Kòrsou. Paso esaki ta bai awo bo ta pro bo pueblo, bo ta pro bo pueblo ta haña un Rijkswet mas Pa e deal kuné, ta esei nan ta bringando, pa e pueblo ke haña un Rijkswet mas pa deal kuné. I no, esei si nos no ta aseptá, niun Rijkswet no ta bin pa e pueblo aki mas. Ta basta. Bo sta a zòrg pa bin sin ku kaba, ku tin masha problema ku e Rijkswetnan awe, pasobra ya kaba nan ku nan mes tin problema pa postulá kandidatonan pa evaluá e leinan. Anto awe bosan ke bin pa Hulanda bin ku un mas riba nos. E kos aki no ta aseptabel di nun forma, nos no ta bai di akuerdo kuné i nos ta para riba ku nos Rijksstandswet ta keda manera e ta i nos na politiek Willemstad aki na Kòrsou nos ta tuma desishon ku nos ke sigui un sanshon di di Union Europeo si òf no, pasobra nos no ta miembro di Union Europeo. Ok Americo danki. Oyentenan un bia mas nos ta akinan for di nos sede awe ku un tremendo open house. Nos tin nos hendenan aki den ta rankando nan numbernan kaba. Kòrda si bo tambe tin bo number favorito kòrda pa bo pasa na tempu pa bo yele den e bukinan anto pa asina bo tambe. por ta partísipe den e tremendo lòt aki ku ta tuma lugá kuater di desèmber i kòrda bon ta sinku florin bo ta paga anto bo tin chèns di gana do un outo bo tin dos chèns den e sorteo ke men ku sinku florin bo ta Bo ta partisipá den e sorteo aki, anto bo tin chèns di gana e promé premio i e di dos premio. Anto nos tin dos outo, dos outo, un pikòp anto mi yon bisa un outo, e pikòp ta e Wingle M, no, e Wingle sinku di Great Wall, esei ta bai komo e promé premio. Ke men ora bo ranka bo lòt, si Briachi saka bo number komo primé premio, bo ta bai ku e Wingle sinku aki. I si bo number ku baranka sali komo premio dos na Brièchi di Kòrsou kuater di desèmber, bo ta bai ku e mini SUV M kuater. Tur dos e outonan aki di aña 2015 i tur dos full full ekipá. Kòrda atrobe, pa sinku florin bo tin chèns di gana sea un pikòp òf un outo drop in. Nos ta akinan na sede for di dies or awor mainta aki te ocho or djanochi. Transmishon live di Radio Mas, mas ora tambe programa Happy Hour en bibo fi djakinan. Bo ta pasa den Lindbergweg aki, bo ta mira nos. Drop in, no laga e awa ta un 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 awacero ku ta kai ta un estorbo pa bo, pasobra nos ta akinan den friu, sintá dushi, bo ta interkambiá ku nos, nos ta kòmbersá. Manera bo a bisa bosan tambe awe den programa huntu ku nos, señor Amos Agard. Amos Agard ta e sales manager na Star Motors, anto. E ta esun ku a aserká nos i huntu nos a yega na un konvenio. Anto e biaha aki nos di desèmber nos ta ban ku Star Motors pasobra nan outonan ta hasiendo estrago aki na Kòrsou. Mi tin ku bisa ku mi mes tabata un di e promé kumpradónan di un Great Wall, de ke marka ta ta trobeamos? C30 Volex. Volex. Tremendo, ke men di mi mesa dos aña pasá mi a kumpra un Volex serka Amos, anto mi ta kontento eksperensia, anto fe ora Amos a yama mi un seis luna pasá nan e bisa mi nos ke ta parti di bosan programa, mi di kuné Ami no tin duda den e autonan paso mi tin experiencia cu nan, mi tin cu bay convenci e bestuur di nos organisacion, anto gracias a Dios m'a logra tambe. Amos. No, mi sa si bo tin experiencia di mes ta logra pasobra ta pasa den bestuur, pasobra ta un hende cu sa cu ta tin un auto cu por bisa ta con e autonan ta etcetera etcetera y ta pesey nos tabata contento mesora cu bo a bin bo a papia dje autonan asey nos den bestuur a tuma un decision mesora pa nos ban guera. Pasobra kon ku bai bin ta kos pa pueblo nos ta hasi i meskos ku pueblo ta duna nos un man pa fundraising pa nos por sigui hasi kosnan den nos organisashon i kosnan pa pueblo den e kas aki manera nos a bisa dos outo pa sinku forin pasobra ta pueblo ta bira kon ku bai bin e ganadó pasobra pueblo ta duna nos un man Pa nos tambe por duna pueblo e otro man ku esaki bo ta haña ora bo duna nos e man. Ta pa pueblo nos hasié i nos ta hopi kontentu esei ku abo i tambe ku Star Motors a brinda nos e oportunidat pa nos por tambe partisipá huntu ku nan den e rifa aki. I masha nos ta yama bo kinan mes ku pidi yama bo masha masha danki, masha danki pa e koperashon. Masha danki ku bo sa mira tòg den nos organisashon ku nos t'ei pa promové algu pa pueblo i kos pa pueblo semper ta kos bon. So bos di pueblo ta bos di Dios i kos pa pueblo ta kos bon bo ta hasi pasobra ta Dios ta indiká bo e kaminda ei. Ok, kòrda oyente, sinku florin bo tin oportunidat di gana un di e dos outonan, sea bo ta gana e promé premio òf e di dos premio, atrobe pa sinku florin so so. Amos bon dia, bon bini. Bon dia Sey, bon dia today. Pueblo di Kòrsou tambe bon dia. Nos ta awe, un bendishon. Dus nos ta den friu akinan den airco. Mi no a yama den container, un cabina akinan. Hopi bon di set up dor di MFK akinan, hopi bon. I nos ta akinan for di dies ora minta te ocho or di nochi. Korekto. Nos ta Henter dia nos tin kinan ku tur e transmishon huntu ku Radio Mas kinan. Radio Mas, Star Motors tambe presente Huntu ku Star Motors presente pa identifiká e ku nos ku MFK den e kampaña pa fin di aña kinan dia kuater di desèmber. Star Motors nos ta presentá e outonan Great Wall Haval e M kuater ku ta e mini SUV ku ta hopi ene hopi hopi pidi na Kòrsou kinan i den Karibe kinan. I mas ku klaro e pikòp ta un pikòp dòbel kabina gasolin di Great Wall akinan, Wingle, ku ta hopi pidí. Bo ta mira akinan diferente kompania na Kòrsou ta usando nan i hopi hende den sektor partikular tambe ta usando nan. Dus esei ta wou ta in awor aki na Kòrsou, un pikòp pa hende ku ta den famia, ku tin su famia, ku por traha hasi algu. Ta cu e su pida job. Dus esey ta importante. Y e otro ta un auto, un mini SUV, cu hende gana famia, e por tin su auto trankil, auto tiki halto, bo por tin sinta trankil di bo comodo, cu su backup camera, cu su alarma, su immobilizer, me alles erop eraan, ta un auto completamente dan. Amos, conta nos un tiki di e marca Great Wall mes, con bo sa yega na dje, con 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 e auto yega? Bon, kon nos kuminsá kuné? Sí. Aki ta pasa, nos tin seis aña, shete aña bezig ku e marka Great Wall kinan kaba. Nos di Star Motors komo gerensia José Correa nan a kuminsá algun aña pasá ku diferente tipo di marka. Anto dor di bayendo eksterior bai East, bai Hapon, bai Korea, bai tantu Mundialmente a e banda. So nos por ninga kiko nos ke, pero ta e mundu ei ta esunnan ku ta bira wereld leader den e komende sinku pa dies añanan. Anto ki ta pasa? Bo tin wak ki ta pasa a e bandanan pa bo sa ki movishon ta, ki ta biniendo, ki ta kresiendo, kua marka ta kresiendo pa bo por ta un pionero, pa bo trendsetter i no un follower. To mi sa ku MFK no ta un follower, nan ta un statement nan ta pone, nan ta un leadership, nan ta pone leadership pa nan bai dilanti. I nos di Star Motors kinan a kuminsá algun aña pasá ku diferente di e markanan. Anto nos a kis pa Great Wall, Haima i Peugeot ku nos konosé. Sey bo mes sa, bo mes ta kore Peugeot. Sí, korekto. Dus bo sa I wat betreft nos Star Motors ku ta situá na Weg naar Welgelegen na Santa Elena, na e pompstation, net pa pega ku e pompstation na Santa Elena. Nos tin nan ku nos produktonan, ku nos servisio, nos garantia ku nos ta duna riba nos produktonan i wak betrèft nos klientenan ta sumamente kontentu i esei ta importante. So hendenan ta ke algu otro. Nan no ke men kos mas, men ku ku wak betrèft politik tambe. Nan ke MFK. MFK, nan ke algo, nan ke bin, MFK bin pone su statement pa bai dilanti. Korekto. Un sistema nobo, ideologia nobo ku ta e futuro. Sí. Amos, e, e, e marka Great Wall aki tòg bastante dje outonan ta koriendo riba kaya kaba i mi ta kere no ta baka bes pa ningun dje otro markanan hapones ku tin akinan aktualmente. No, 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 no. Mundialmente, wat betreft den e regio aki banda nan, e markanan konvinsente ku nos konosé kaba, nan a yega nan top kaba. Ta un bolo tin, e bolo ta auto industrie. E bolo ta un bolo tin, anto djinnan por tin un akuato esun ku ta kresiendo. Anto den ese great Tema ta creciendo den parti east di mundo, anto nan a sali di cuater aña number uno best selling model, best selling cars, best selling pickup, un tambe ta bisa subi internet, subi internet bo ta mira bay greatwall dot com, busca tur informacion, wak tur review, bo ta mira e modelnan cu tin, tin e model Haval tambe cu nos tin kinan, tin e model Haval M seis, M ocho, tin diferente kinan pero na Corsou su mercado ta keda chikitu. Si nos tin un keda realista dje ta p'esei nos di Star Motors kinan nos ta purba di tin mas pais. Nos ta bira un sub Dealer. dealer pa diferente pais akinan den e region. Bo sa ku, bon, aparte di mi mes eksperensia i di e preis di e outo, ku ta un preis pagabel pa e modèl di e outonan, esei ami a eksperensi'é, anto un aña i mei mi tabata na Surnam, Anto pa kasualidat mi a bai hasi un bishita einanan, anto e personanan ku mi a bishitá einanan, nan tin e representashon di Great Wall na Surnam. Anto e e meneer aki tambe a papia mi maravia di e di e outonan aki. Anto e di ku mi ku na Surnam e tin tres punto di benta, si mi no ta kibuká, si. Anto ke ta ke ta sumamente satisfecho nan. Único cos cu ta cambia ta cu e stuurwiel ta Contrali. contrali, Juist. pero hopi di nan ta core na Surinam tambe. Mi tin cu bisa bo cu dos luna pasa mi tabata na Medellin, tambe mi a keda gratamente gratamente sorprendí. Con e airport completo ta usa Great Wall. Sí, e taxistanan. Mi a keda gratamente sorprendí. Anto, esei ta duna bo e e conviccion cu esunnan cu ta pensa cu ta un marca nobo, anto Nan tin nan duda bo por ta mester dje. kijk de kat uit de mouw, manera nan ta bisa. Exactly. Nos n'e momentonan aki, nos tabata tin promé dos rifa cu un otro marca. Nos ta konvensí ku e marka Paul aki no ta baka bes pa e marka ku nos ta tin promé. Ta konvensí ku nos ta beis ta bai entregá awor aki atrobe na pueblo di Kòrsou dos outo di kalidat. Mas ku klaro, wak betreft esei Great Wall Gran nos di Star Motors ta un kompania ku den seis aña a sabi di demostrá su mes i wak betreft sifra ta konta uiteindelijk. Hechos ta konta kiko bo ta hasi, kiko bo ta pone i kon bo ta trademark i pone bo produkto riba merkado aki na Kòrsou. I no na Kòrsou so, nos ta pone na Kòrsou, Boneiru, Aruba, diferente otro pais mas den Karibe ku nos ta bezig kuné. Nos ta parse un kompania chiki na Kòrsou kinan, pero nos ta hopi mas internashonal kinan ku na Kòrsou. Dus vandaar. Oké. Oké, e motor di outonan, ke bo por konta nos di nan? Oké, wat betreft e, laat nos kuminsá ku e Great Wall M4, motor di Toyota tin den dje, 1.5 liter, i ena ku ta technisch aangelegd, nan por bini, a bin motorkap, pasa serka nos na showroom, bo ta mira, bo bai na test drive, bo mira kiko e auto ta kome bebe di dje, e wegligging, motor, airco, sistema, e audio system den dje y wat betreft e pick-up nan ta bini tin diferente model di pick-up esun cu nos tin aki nan den e esaki ta bini cu motor di 2.3 liter di gasolina cu ta resulta aki na Corsou so bo por bini cu diferente gloria tijden nan di diferente marca pasa no Toyota, Mitsubishi, Isuzu. Tambe no ta asina mas cu por ehempel Mitsubishi ta traha motor. Anto e motor i mes wòrdu hinká solamente den outonan Mitsubishi? No, no, no. Ki ta pasa? E fábrika di outo ta Mitsubishi kinan, Toyota kinan, e fábrika di motor ta un otro fábrika. Korekto. Anto kobon, si Gloria ta di e benta di e outonan produkto ba, si e fábrika di motor si por keda levera un kantidat di 10.000 motor pa luna, warom mi no ta bende un otro kompania? So e fábrika si si ta konsigi bende, anto ki ta pasa? E ta kue bende nan ku otro kompania. Miko ku Volkswagen, Seat, Ku Skoda tur esei ta usa mes motor. Audi mes motor. Bo ta bay motor kap mes motor den dje. Esei ta Eurogroup nan ta kaba den dje. Dus ta loke na Kòrsou kinan nos tin ku ami na Kòrsou nos tin ku bira mas outokritika di nos mes pa sa kiko bo ta bay p'e i buska mas informashon. Awor ki tin internet. Antes no tin internet. Ora ku un salesman a bisa bo un kos esei bo ta hala from uit. Sera blindeling a nota loke a bisa ta tal kos. No awor ki bo tin bo mes por buska bo informashon via internet. Anto bo haña bo informashon. Verifiké pa bo bisa ora bo bai bo lo mi ke tal kos, kiko ta, kon e ta kome bebe pa bo sa e produkto. Sí. I mi ta kere ku ku ya tantu motornan di Toyota i tambe di di Mitsubishi ta ta kosnan ku motornan ku a proba nan mes kaba den nos nos komunidat. Den nos regio kinan nan a demostrá nan mes, tur rèspèt pa tur marka, nan a demostrá nan mes e ke awor bini E mester sta kosnan nobo ku ta biniendo, anto pa einan bo sigui trese bo produktonan. Sí. Oyentenan, mente bo ta tende un tiki bochincha den background ei, Ta pero kliente esei tin. ta klientenan ku ta akinanan, bezig ku nan lòtnan, bezig ku nan skohiendo nan number ganador, ku nan si abo ta na kas tambe. No keda warda, bin serka nos, drop in, pa bo tambe tin e number ku abo ta deseá for di trempan den bo pòtmòni. Pa dia kuater di desèmber ora telefòn ring, bo presentá akinanan ku bo lòt. I naturalmente mi ke rekordá bosan ku awe henter dia Tin transmishon di radio mas te ku ocho or djanochi i tambe ora bo kabi kumpra bo lòt pero bo ke sigui den ambiente ku nos tin akinanan bo ke ta partisip'é pero bo no por ta físikamente presente bo por subi riba nos site tambe www dòt gerritschotte dòt com Klaro. Anto akinanan na e parti rechts tin un link ku ta bisa MFK TV. Bo ta klik einanan y bo ta mira nos live for djakinan for di e sede di MFK aki na Lindbergweg. Y un bia mas, sinku florin bo chèns di gana un di e dos autonan. Ta bay tin premio number uno cu ta e pickup Wingle 5 di aña 2015 full full ekipa y e premio number dos riba briyachi di Corsou ta bay ta e M kuater di Great Wall tambe full ekipa. i tambe di aña 2015. Kòrda e specialnan riba nos lòtnan tambe ta ei pa kuater, ora bo ranka kuater lòt en bes di bo ta paga 20 florin bo ta paga 15 florin. Ora bo lanka shete lòt en bes di bo paga 35 florin bo ta paga 25 florin, kimen bo ta haña un deskuento di 10 florin. I ora bo ranka 10 lòt en bes di bo paga 50 florin bo ta paga 35 florin, bo ta haña un deskuento di 15 florin ku ta tres lòt grátis. Kimen di Probechá, probechá trempan, mi por kòrda e último fundraising ku nos tabata tin, tabata tin hopi hende ku ta lamentá, ai no, mi nombre auto n'tei, mi mi fecha di nansementu n'tei, esaki n'tei, esai n'tei. Dus, probechá awor aki trempan pa bo tambe por tin e number ku bo ta deseá den bo pocket. Kòrda tambe ku mañan ku Dios ke, nos ta ayanan na dia di Banda Bou, nos ta bai ku e autonan tambe ayananan, nos ta na Banda Bou, Den área di Barber, nèt promé e hanchi nèt nèt promé ku e pòmpi gasolin di Barber, nos lo bata bai te nan seka nos reina. E outonan tambe for di Nuebor i mainta nan ta riba kaminda di Banda Bou yendo ayanan pa asina e pueblo di Banda Bou tambe por tin oportunidat di partisipá den e fundraising aki ku ta kontribuí ku MFK i MFK na su turno lo hasi dos famia felis. Esei ta hopi importante no pa hende sa ku mayan durante e dia di e selebrashon di dia di Banda Bou ku MFK ta e bono ku e outonan. Ku e pikòp ku truena por bini wak e outo, wak e pikòp, kanda rònt di dje, bin ku nan lista. Mi no por bisa di wensnummernan, me edat, di yu, sobrino, tònde ku tur eseinan, bin ku tur eseinan pa nan por kisa. Pasobra ora bo bin promé bo ta haña number. Bo bin te later loke sobra bo por cumpra. Bo por cumpra, corecto. Claro. Sí. Bon, pa nos bai bek riba e e e mini SUV, Amos. E ta un model cu recientemente bo san yende, no? Bo san no tin, normalmente marca Great Wall ta ei, Sí. pero e mini SUV aki ta un model reciente. Awe mi hinta ora mi bai cu e auto aki mi mes a core pa prome bia y Ma keda encantao. Sí. Sa cu mi cambia atrobe di, di, di. Wak, Pero wat ma betreft. keda surprise, por ehempel, e, e backup camera. Ora mi hinca auto ki den reverse, mi tabata sa mi di, epa. Te ki zonido trae, ke zona, ke pasa, juist. Hoe man? Nou, wat betreft e Haval M4 kinan, nos a bini cu nele e aña aki, nos di Star Motors tur aña nos ta bini cu un model nobo. Ok. Nos ta purba di bini cu un model nobo pa por wak con e mercado ta reageer pa dje. Anto nos a hasi nos onderzoek un aña i mei pasá, nos a hasi nos onderzoek ki ta buskando, kiko hende ta buskando na Kòrsou. Loke hende ta buskando ta un outo no muchu grandi, pero no muchu chikitu, un outo ku mi por subi tereinwagen kuné, mi por kore subi tereno kuné, mi por subi stupi kuné, mi por hasi diferente kos kuné. Pero e mes mi por bira parker fásil tur kaminda. Entonces esei ta e wensnan ku. Ki na Kòrsou. Dus wat betreft esei, nos ta sòru di hasi nos onderzoek wak ki model nos bin kuné. Ta tin otro model mas tambe, pero nos a bin kis e eskoho kai pa bin ku e M kuater kinan. Ku ta un model hopi sharp, hopi slick, bunita, ku tur option pa dje ku un outo di awendia mester di dje. Anto wat betreft esei nos a hasi skoho tur nos a bin kuné. Ki ta bezig ta bo mester riba kaya kon e outo subiendo kaya ku e ke e model nan ta bayendo p'e pa nan sigui ku e Great Wall nan model nobo ku nos tin kinan ku ta un crossover ta e yama eigenlijk ta un Great Wall M kuater. Un color sumamente bunita tambe. Mi sa cu bo ta corda nomber dje color y fi cabes, pero un color sumamente bunita e auto aki tin. Claro, e color ki ta un color den bo fashionable orange. Ok. Un orange fashionable, dus fashionable orange e yama. Anto ta un color hopi aansprekend, e ta hopi bunita. Ora bo wak e prome bo di ey wak, ta ki color aki? Ora bo wak e dje serio bo di wow. Si, pasobra tin auto ora bo mira bo bisa e auto ta bunita. Si. Pero esaki prome ku bo bisa ku e auto aki ta bunita e kolo Mes ta a kue ta kue bo wowo. Exactamente, exactamente. Pero no ora mi bisa kue bo wowo pa bo kere ku ta un kolo fuerte tampoko pero e ta un kolo sumamente hopi great, hopi great e kolo aki. Dus nos ta akinan, Amos mi kier a nos yegando na final di nos programa djawe mi. Normalmente manera mi a bisa Radio Mas ta keda live akinanan, segun mi wor aki ta DJ Bradley ta bai sigui si mi no ta ekiboká. Dus mi kier a yama bo danki pa drop in un rato serka nos. No, klaro, ami tin ku bisa boso danki komo MFK ku a duna nos di Star Motors e oportunidat pa tei huntu ku boso den e kampaña akinan. I kualke pregunta kiko ta, hende por pasa na nos showroom. Di djaluna pa djabièrnè di nuebe pa diesdos, mitar di dos pa mitar di seis, i djasabra nos ta bri tambe di nuebe pa unu pa wak boso modèl, bin wak boso modèl, wak boso Bon dia, modèl di bon bini. outo, Bon bini. hasi boso eskoho. Sí. Danki. No, bon, di nos parti tambe manera ya nos a bisa for di inicio di mi mes boca y tambe for di palabranan di presidente di nos organisacion Movemento Futuro Kòrsou, pa nos tambe ta un honor cu nos por traha cu Star Motors. Nos ta kijk er naar uit pa hopi samenwerken mas No, den claro, futuro. claro, claro. Nos di Star Motors teken a habri, nos ta un compania hoben, dinámiko i vibrant pa traha den diferente sort di konsorsio. Ok, danki Amos. Amerigo nos yegando final, bo tambe su palabranan final Sí, sí, prome ku nos sera. tambe, bon, di mi parti tambe esei un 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 felis weekend pa nos tur akinanan. Kòrda boso a pasa mañan nos ta na banda bou i nos ta spera ku e informashon informashon valioso nan por a saka algu for di dje. I mi ta kere yama bo danki tambe, danki tambe na Amos ku lo bin awe tardi ku danki na Star Motors i laga nos bisa te un proximo un mihó Kòrsou ta posibel. Sigur sigur pero no ku e gobièrnu ku ta ku ta sintando aktualmente. Sí. Ok, pueblo di Kòrsou, danki pa a permití nos awe minta atrobe drenta den bosan kas, den bosan outo, si bo ta na trabou skuchando bo radio, unda ku bo ta, pa nos ta un honor di Sa ku bo ta skuchando nos via di e radio mas grandi na Kòrsou. Un bia mas mi ta rekordá bosan ku nos ta akinanan te ku ochor di anochi, transmishon live di Radio Mas 99. E dos outonan ta akinan, sinku florin, bo tin dos chèns ku bo por gana e promé premio, e pikòp Wingle sinku di aña 2015 full ekipá, e di dos premio, e Haval M4 tambe di aña 2015 full ekipá. Nos programa mes lo ta bek djamarsa awor pa nuebor, anto nos un bia mas gradisí bosan i nos no ta kansa di rekordá bosan ku un mihó Kòrsou ta posibel. Ke men di ban kuminsá prepará, MFK ya kuminsá prepará pa elekshon pasobra reforma Úniko salbashon. Pasa un felis djasabra i mi sa sigur ku nos lo topa kinanan mas wero pa pa nos sigui kòmbersá i pa abo ranka bo number ganador. Danki i un felis djasabra un bia mas. Nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó Un mihó Kòrsou ta posibel! Skucha nos tur djamars anochi di nuebor pa diesor, tur djaweps di ochor pa nuebor i tur djasabra di ochor pa nuebor di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel.